Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin Minggu tanggal 24 Januari 2021, si ngikuti kebaktin ras bage pe si ngikuti lakon persadan si badia, banci sinen i bas lembaran momonta enggo erdalan alu mehuli. Persembahen perpuluhen ntah pe bulanen i bas minggu enda lit buena 19 amplop alu jumlah 6.800.000. Persembahen pengataken bujur. Si pemena Bapa Alfredo Ginting, PJJ Jordan. Si peduaken Rano Sitepu Permata, PJJ Korinti. Si peteluken Titania Tiafani beru Brahmana, PJJ Korinti. Si peempatken keluarga Pendeta Januar Ginting, PJJ Kutakana. Si pelimaken Bapa Nathan Kaban, PJJ Jordan. Jumlah ras pos-posna banci sinen i bas lembaran momonta. Si penemken e me kerna kebaktin-kebaktin si enggo erdalan alu mehuli i bas tengah-tengah runggunta. Si pemena enggo erdalan alu mehuli kebaktin singkat keluarga Bapa Beni Tarigan, PJJ Galatia. Si peduaken enggo erdalan alu mehuli kebaktin perjumpaan tahun baru PJJ Saron. Si peteluken enggo erdalan alu mehuli kebaktin peletaken batu pertama rumah turang seninanta Bapa Riko Ginting. E maka seh kita ku bas si pepituken, pasu-pasu tumbuk erjabu, momo si pemena. Adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu turang seninanta, Yudistira Purba anggota PJJ Nasaret, ras Irma Putri Sibero anggota GPdI. I bas wari Jumat tanggal 12 Februari 2021, jam 8 WIB i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9 Padang Bulan Medan. E maka selamat ulang tahun man banta kerina si tersurat gelarta i bas lembaran momo enda, ras bage pe si la tersurat. Tuhan si masu-masu kita kerinana ras sehat mejuah-juah kita. Bagenda momo i bas minggu enda. Kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Yesus i bas Ia i padan gurun, Yesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka marilah kita muji ras pebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban ras kegeluhenta. Mari ras kita kerina tedis, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 319. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Johanes 1 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende, ipandu organis ras song leader. Perpulungen banci kam kundul mulihi. Sepaksana kita ngoge Pustaka Si Badia. Kata Dibata bagin si pemena, si jadi ogen bas kebaktinta minggu sendah enda, ibuat i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah, e me Masmur 111 ayat 1 seh ayat 10. Masmur 111 ayat 1 seh ayat 10, nina Kata Dibata bagenda tersurat. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan, alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan. I tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenna. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan, kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si ilakokenna mulia dingen terpuji, kinibujurenna tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenna si mejin, Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa, Ia tetap dingen bujur. Kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, iberekenNa alu bujur, alu kebenaren. IpulahinaBa bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanen si tetap rassa. Badia dingen medolat me tuhu-tuhu Dibata. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan, man kalak si erkemalangen man baNa, iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga, i bas pertoton kami. Sebab igejapken kami kuasa keleng ateNdu si mbelin, si mereken wari kegeluhen man kami guna idalani kami, si mereken ketedehen ate man kami pe, guna ersembah bas kebaktin minggu sendah enda. Pasu-pasu kal kami kerina, Bapa, i ja i bas paksa si kentisik enda. Ate kami pe nggorati sada bagin kataNdu bagi tersurat bas Pustaka Si BadiaNdu. Ajari kal kemahenNdu, gelah banci ngantusi kataNdu alu payo, bage pe pengasup nurikenca, jenari anak-anakNdu i bas ndekehken kataNdu e. Bahan Bapa gelahna ngasup anak-anakNdu kerina i bas megiken, ngantusi, bage pe ngaloken kataNdu, gelah kataNdu si seh man kami bas wari minggu sendah enda pengasup kami tetap ndalanken si ngena ateNdu. Reh kami ertoto bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagin Pustaka Si Badia si jadi palas khotbahta, Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, e me Lukas bindu 4 ayat 31 seh ayat 37. Lukas 4 ayat 31 seh 37, nina Kata Dibata tersurat bagenda. Sekalak setanen. Jenari ngincuah Jesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sabap Ia ngajar alu kuasa. I bas rumah pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadeNdu kin kami, o Jesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Jesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe kalak si nterem. Jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa Ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Jesus mbar ku belang-belang daerah e. Seh i jenda, Selamat wari Minggu man banta kerina. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi tema man banta bas kebaktinta Minggu sendah enda, Jesus erdolat dingen erkuasa. Bage ndai enggo isenaken man banta i bas penaruh kebaktinta Minggu sendah enda. Maka i bas kalender gerejanta, Minggu enda igelari Minggu Septuagesima, ertina pe-70-ken. I ja arah Minggu sendah enda, ibabai me kita kerina guna nginget masa-masa Tuhanta Jesus ngenanami, ngalaken, sekaligus naluken erbage-bage kiniseran, erbage-bage percuban si seh man bana. Ras e ncidahken maka ia erdaulat ras erkuasa. Janah adi senendai i bas nats khotbahta, Lukas 4 ayat 31 seh 37. Terkhusus i bas ayat 33 ras 34. I je pe iperhadapken sada percuban man Jesus. Kai e? Ituriken i bas nasta nina, maka i bas rumah pertoton e lit sekalak setanen serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadendu kin kami, o Jesus kalak Nasaret? Reh kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise kam, kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Kai je percuban? Situhuna, kai si ikataken Jesus, si ikataken setan kerna Jesus e, bas sada sisi, enda banci nampati Jesus, banci memudahken man Jesus, guna mperkenalken ia, mpetandaken ise ia man jelma si nterem. Erkiteken setan ngataken, "Ise Jesus?" La terjeng ise Jesus. Tapi setan pe nuriken kerna kuasa Jesus. Kiniganjangen, kinibelinen Jesus iperhadapken ras setan e. Iakui setan e, maka Jesus erkuasa guna meneken ia. E me percuban. Seandaina bas diri Jesus hanya terfokus bagaimana tujuan tercapai, la nde sergangina setan e. Tapi justru, la kel ate Jesus, setan si pertandaken kerna ia, la kel ate Jesus, setan e mahanca kalak nandai ia. La kel ate Jesus, kai si ikataken ituriken setan e kerna ia, mahanca kalak si deban tek man bana ras ngikutken ia. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, kataken kami, enda sada percuban bas kegeluhenta gia tekam maun-maun situasi si bagenda iperhadapken nge man banta. Engkai maka bage? Tentuna, bas kegeluhenta lit sura-suranta. Ada harapan kita, ada tujuan yang hendak kita capai. Megati kal dekam, bas lit sura-suranta, lit harapenta, lit tujunta, la mulus perdalanenna. La bagi kuan-kuan kalak Karo, uga nitoto bage nidapet, uga niarapken bage jadi. Megati kal la bage. Bas sada sisi, mesikel kal kita tercapai tujuanta. Justru i je megati lit percubaan. Apakah kalak Kristen hanya mementingkan tujuan tercapai tanpa memerhatikan proses? Uga dalanna, uga carana, tujuan tercapai. Erlajar kita ku bas Jesus kepeken nina, penting untuk mencapai tujuan, tapi proses cara, uga dalanna, tujuan tercapai pe la kurang penting. Bapa nari turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, ituriken ndai maka enda terjadi i Kapernaum, sada kuta i Galilea, janah Kapernaum e sada kota si kitik, tapi dungna jadi sada kota si meriah erkiteken aktivitas penangkapan ikan ras perniagaan. Memang adi paksa idah kam, secara umum pelabuhen enda meriah. Inganna i duru dalan, ya, kelang-kelang Damaskus ras Jerusalem. Penduduk kota Kapernaum erbage-bage, majemuk, heterogen. Lit je kalak Jahudi, lit kalak Romawi, lit ka je kalak Junani. E maka kota enda megati igelari lingkungan orang-orang kafir, erkiteken secara umum penduduk si tading i je e kalak Junani ras Romawi. Janah ituriken ndai bas nats nina maka bas wari-wari Sabat, Yesus ngajar man kalak si nterem. Engkai maka Jesus ngajar? Erkiteken guna sibe Ia reh ku tengah-tengah doni enda. Yesus hadir i tengah-tengah doni enda guna ngajar pebetehken. Kai kin peraten Dibata, kai kin sura-sura Dibata guna ilakoken manusia. E maka siidah Alkitab naksiken, Yesus tetap makeken tiap kesempaten si lit guna banci ngajar, nuriken Kata Dibata. Isenaken pe ndai nina i bas ayat 32, "Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sabap Ia ngajar alu kuasa." Engkai maka Yesus ngajar alu kuasa? Bagi senaken i bas invokasionta, Kata e enggo jadi manusia. Janah Ia ringan i tengah-tengahta. Logos, Firman. Kata si enggo jadi manusia e, e kam ndube si njadiken kerina si nasa lit. Bagi senaken bas Kejadin 1 ayat 1 seh 31. E maka wajar nge, erkiteken Kata e erkuasa, seh maka tupung nina Dibata, "Jadilah." Kai si irencanaken Dibata, jadi. Kai si isuraken Dibata bage jadina. Kata e genduari enggo jadi manusia, ras em Jesus Kristus. E maka wajar kal bas Ia ngajar e lit i je kuasa. Janah kuasa si teridah i jenda labo erkiteken kemampuan Jesus merangkai kata-kata. Teka men mau nakap kalak, ia irangkai kap kata-kata e maka enggo pas kal. E maka tekam men maun e kap pergumulenta pe dekam. Si terpikirken kami, si bayang-bayangken kami, engkai kandu maka lit denga perpulungenta e, tanda kutip ban kami, la ia pang baba pertoton. Ia, je pandita, pandita ya, nina. La je pandita, pertua diaken, nina. Engkai maka bage, si idah kami, erkiteken mungkin perpulungenta erpengakap, ertoto e, e me merangkai kata-kata. Tempa-tempa ertoto ningen e bagi erpuisi. Ban ka legatona, bage ia kira-kira. Dilakari sikap ban merangkai kata-kata, tempa merayu man Dibata, tempa la pas pertoton e, padahal labo. Isanaken i jenda, mamang ate kalak megi pengajaren Jesus labo erkiteken ia merangkai kata-kata, tapi erkiteken bas ia lit kuasa, sebab ia erkuasa. Jenari nina, tupung Jesus ngajar, kepeken i rumah pertoton ndai lit ka sekalak setanen, e pe tekam hebat nge. Ku rumah pertoton pe reh kalak si setanen. Sanga Jesus ngajar nina, rempet serko kalak si setanen e. Bagenda enggo singetken kami, iturikenna me, guna kai kin Jesus reh? Ras ise kin Jesus? E pe tekam hebat nge. Jelma si nterem e langa tandaina Jesus. Setan ndai enggo tandaina Jesus. E maka tekam luka ateta mamang. Adi lit kencang kebenen tah kam. Mun mau nina kalak e, sungkun cuba guru. Ue, kuanggap je si dua lapis pengenden matana. Oi, keridahna nge. Jadi tekam adi sidah ndai jenda tekam. Jelma si nterem si pulung i rumah pertoton e, bage, langa tandaina kal ise Jesus. Tapi setan e tandaina, tehna ise Jesus. Tapi apakah erbahanca kalak Kristen ngikutken setan? Erpenungkunen, erpenggurun man setan? Lang. Ndai enggo singetken kami. La kal ate Jesus setan nampati ia, petandaken ise dirina man jelma si nterem. E maka dungna nina ndai sergangna setan e, nina Jesus, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka nina ndai rempet, idampes-dampesken setan e kula si setan ndai i lebe-lebe kalak si nterem. Jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Sekali nari kemamangen jelma si nterem. Engkai maka kemamangen? Dengan kata-kata yang begitu sederhana, Yesus ngasup mpelawes setan e. Padahal bas paksa e, kalak si iidah memiliki kemampuan untuk mengusir setan, biasana gedang katana. Gedang banna katana. E maka lit ka media-media, medium-medium si ipakekenna. Janah megati kal dekam. Bicara ndari kin pe setan e, ndekah kal prosesna. Tapi justru i jenda, dengan kata yang begitu sederhana, setan ndai patuh man Jesus. Ndarat ia bas kalak si iselukina e, la terjeng ndarat, tapi nina pe, la isakitina kalak ndai. Tekam luar biasa ka nge. Ertina, adi nina kalak Karo gelgel dekam, la ercinengga. Adi lit lukata la lit ciningna, tekam adi luka kita ugahen kita tekam lit cinikna, enda la ercinengga. La lit kai pe bekas tinadingna je. Seakan-akan, nca ndarat setan e, kalak si enggo itadingken setan ndai, la pernah setanen. E me hanca nina, kerina kalak si pulung i rumah pertoton e kemamangen. Tersungkun-sungkun ia sada ras si debanna, kata-kata si uga nge enda ndia. Erdaulat dingen erkuasa ia merentahken setan e, janah setan-setan e pe ndarat. Engkai maka enda menarik? Bas zaman e, salah sada pergumulan masyarakat si nterem em litna kuasa kegelapen. E maka, adi lit kencang terjadi angin meter galumbang si merawa i tengah-tengah dano tah lawit. Bas zaman e lit pemahaman, E banci erkiteken roh-roh jahat, setan-setan si erkuasa i laut sangana ngamuk. Justru ketika setan-setan iperhadapken ras Jesus, kai kal pe lang. Sitik kal pe labo lit gegehna, sitik kal pe labo lit daulatna. E me hansa tambah heran. Kemamangen kal jelma si nterem e. Ras e me erbahanca nina maka i bas rasa takjub kagum, ngenen kedaulaten, ngenen kuasa Jesus, berita kerna Jesus mbar ku belang-belang daerah e. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Adi subungken enda ku bas ogenta, Masmur 111 ayat 1 seh 10. Ayat 5, ayat 10. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perbahanenNa. Si igarisbawahi kami, kalak si erkemalangen. Ayat 10, bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Man kalak si erkemalangen man baNa, iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Kata malang bas bahasa Indonesia takut. Ras kata takut malang bas bahasa Ibrani ipakena kata yirah. Kata Ibrani yirah ertina dalam rasa takjub kagum kita melihat kuasa kemuliaan Allah. Segala perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib nina, e me hanca manusia mesikel kal, ertedeh ate kal guna ngerembakken dirina ras Dibata. Gelah i bas ia ngerembakken dirina ras Dibata e, dia semakin mengenal Allah, semakin mengerti, semakin mengetahui siapa Allah, kehendak Allah untuk dia lakukan di dalam kehidupannya. E me isieksanaken i bas ayat 10. Man kalak si erkemalangen man baNa iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Pemeteh si mehuli e me hanca i bas reh itandai kalak ise Dibata e, perbahanen-perbahanen Dibata e, kuasa ras kedaulaten, kekelengen Dibata e. E me hanca nina, reh ngasupna ia nggejapken betapa ajaib, betapa luar biasa Dibata e, ras e me palasna maka pemasmur i bas ogenta Masmur 111 ayat 1 seh 10 ndai nehken pujin man Dibata. Erkiteken tangkas man bana kerina si enggo ilakoken Dibata, baik i tengah-tengah geluhna, bage pe i tengah-tengah doni enda. Ras e la atena ipengadina guna dirina saja, tapi bagi jelma si nterem, bagi sanaken ndai i bas Lukas pasal 4 ayat 37. Berita kerna Dibata e iturikenna, iberitakenna pe man kalak si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage me arah kata Dibata seh man banta bas minggu enda. Jesus erdaulat dingen erkuasa. I bas reh tergejapna man banta kerna kedaulaten kuasa Dibata i tengah-tengah geluhta secara pribadi, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah perpulungen. La kita nggit kem, la kita nggit sinik. Justru siberitaken, situriken kerna Dibata e, situriken kerna Tuhan Jesus e, gelah berita kerna Ia reh mbarna i belang-belang doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu Bapa, kataNdu si enggo dengkehken kami bas paksa enda. Pasu-pasulah kataNdu e, suanken i bas pusuh perukuren kami, gelahna banci pe ilakoken kami, idalanken kami. Alu bage reh tangkasna man kami, maka Kam erdaulat ras erkuasa. E maka reh gegehna kami, i bas ngikutken Kam, nggeluh erkiniteken erpengarapen man bandu saja. Pasu-pasu kal kami kerina, gelah keriaken ukur kami, e me ndalanken si ngena atendu saja, mberitaken kerna Kam, gelah berita kerna Tuhan Jesus e reh mbarna i belang-belang doni enda. Ertoto kami bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si mehamat, asa banci mari ras kita tedis. Peraduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, sokeliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluriken ku keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkul arah kebuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, ningken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul mulihi. Sikataken bujur dage man Dibata, i bas lias ras perbahanenNa man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, nina i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sehken persembahenta, ras kita rende ipandu organis ras song leader. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe pertoton syafaatta. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami reh ertoto ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. Perlebe reh kami ngataken bujur, sebab Kam enggo masu-masu geluh kami, jabu kami, pendahin usaha pencarin kami. Tanda pengataken bujur kerna kerina pasu-pasu pemere keleng ateNdu e. Iendesken kami persembahen pengataken bujur, ajari gerejaNdu i bas makekenca, gelah persembahen enda banci pakeken jadi alat pelayanen, ndahiken tri tugas gereja, persekutuan, kesaksin ras diakonia, gelah arah e Isaksiken kami tetap kerna kuasa keleng atendu i tengah-tengah doni enda. Pemere Tuhan si tadingna bas kami pe ajari kami Bapa i bas makekenca, gelah e pe ipakeken kami bagi si ngena atendu saja. Reh kami i bas pertoton kami nehken pingko-pingko kami ku Kam Bapa. Pengarapen kami tetap iberekenndu wari-wari kegeluhen guna dalani kami. Pasu-pasu pe, gelah megegeh dingen paguh kami kerina. Pasu-pasundu pe kesehaten kami. Bage pe pepaguh kiniteken ras pengarapen kami man bandu, dingen pengasup kami makeken wari-wari kegeluhen si ibereken kami, makeken potensi-potensi si lit bas kami, bage pe kai si enggo tepandu, guna ingan kami ergegeh ncariken keperlun kegeluhen kami, arah pemasu-masun Tuhan, tole ialoken kami rejeki i bas Kam nari. Bapa, bahan pe gelahna tetap idukung kami upaya pemerintah kami memutusken mata rante penyebaran virus corona, e me alu kami matuhi protokoler kesehatan bagi iaturken pemerintah kami. Bapa, ertoto kami bandu kerna perpulungenndu tengah-tengah GBKP Runggun, Jadi Meriah kilometer 9 enda. Kam dage tetap si masu-masusa, maka kerina dahin-dahin pelayanen banci ilakoken. E maka bahan maka kerina kemahenndu, pendeta-pendeta pensiun, pertodiaken, pertodiaken emeritus, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus persekutuan kategorial, guru pelayan KAKR unit penunjang pelayanen, tetap ermeriah ukur i bas ndahiken dahin e. Anak-anakndu perpulungenndu pe, bahan Bapa maka metedeh kal atena i bas mpersembahken kegeluhenna man Tuhan, i bas ia ikut buat bagin i bas dahin-dahin si lit i tengah-tengah runggun enda. Tuhan, pasu-pasundu anak-anakndu si ngenehken persembahen persepuluhen tah pe persembahen bulanen, bage pe si ngenehken persembahen pengataken bujurna. Tek kal kami, enda ngasup anak-anakndu enda ngelakokenca ras nehkenca, sabap igejapkenna Kam enggo masu-masu ia. Jayam tetap kegeluhenna secara pribadi, bage pe jabuna sekalak-sekalak. Bapa, mindo kami perkuah atendu, kerna rencana pemasu-masun perjabun kekelengen kami, Yudistira Purba ras Irma Putri Siboro, si duat ilakoken i bas wari Jumat tanggal 12 Februari enda, jam 8 pagi-pagi i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9 enda. Tuhan kap njujurisa, Tuhan masu-masusa, gelah bas waktuna banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa i bas pemerendu, man senina turang kami, enggo banci tambah umurna, tambah wari kegeluhen si idalanina, si berulang tahun bas minggu enda. Pasu-pasu Kam kal ia kerina, gelah bas tambah umurna e, tambah gegeh kengasupenna, tambah paguh ia i bas ndalani kegeluhenna, bage pe i bas tetap ndehken si ngena ate Tuhan. Bapa, inesen kami kegeluhen kami kerina man bandu saja, tetap dage temani kami, tetap pasu-pasundu kami, ajari pimpin kami, gelah ngena atendu kami, erkiteken keriaken ukur kami, e me ndalanken sura-sura Tuhan, nehken si ngena atendu, alu bage tetap teridah me kami anak-anak kekelengen Tuhan. Pasu-pasundu anak-anakndu si pakeken Tuhan arah gerejandu ngelai bas kebaktin minggu sendah enda. Perpulungen Tuhan si paksa genduari lit i bas keadaan sakit, ntah bas pemulihen kesehatenna, pasu-pasu Kam kal kegeluhenna, pasu-pasu Kam kal perawaten pengobatenna, gelah nese pinakit e salih jadi kesehaten. Pemerintahen kami, mulai tingkat pusat sedaerah pe, pasu-pasu pimpin, gelah banci idahikenna dahin si iapaiken man bana guna kiniulin bangsa ras negara kami. Enda pengarapen kami, enda pertoton kami, reh kami man bandu Bapa, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras kita tedis. Mari ras kita rende, sipuji Tuhan alu ipandu organis ras song leader. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton bagi iajari Tuhanta Jesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bo Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma, maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu, ikawalina kam, ipegegehina, ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena atena. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.